Pi hun kipansak ni maw? Nu Niang, kipan nang thu ngen ding Nu Niang le, ya, khangnote nong kahto khol le lu diam. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 106, tang 1na. Topa phat un, Topa tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi, ci maw, lungdam hang hi. Topa hoih bang hun bang hun a i thanem pen un, i thahat hun pen un a, a hoih den Pasian pa, Topa i vekin phat khawm ciat ni maw. In tun kipan nang in a, Nu Niang in thu ngetsak hen la, khangnote hong zom suak le maw. Lai Siangtho tang khat hong sim ning, kipat thunget ma in ah, Johan a lian 15 a neu 7na. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh na nget uh leh, na nget uh ciangin hong kipia ding hi. Topa i a thute kipin mate lian ahih ciangin ah, ei tengin i vekpi in i lungsim tekah ngen in ah maw, Topa kiangah i hun teng ap ni. Vangliatna minthanna tawh a kidim a nungta kote biak Topa ka Pasian. Pa Pasian aw, Kha Siangtho aw, nang hong muak ung. Kha Siangtho aw, kote laizangah Topa nangmah hong kip let inla, Pa Pasian, ka lungsim ka pumpi uh Topa nangmah in Topa ka khate uh hong dim inla, ka kitangsapna khempeuh Topa nangmah na thei hi. Ka lungsim uh Topa pailet hang mu ka Pasian in Topa nangmah na thei hi. Pa Pasian aw, hunpite ka man khit uh ciangin tu-in Topa nupite i Topa aw makaihna tawh Pa Pasian hun khat nei kik ding ka hih manun Kha Siangtho in Topa ka hunte uh a pat a laitawp dong Kha Siangtho in hong panpih lai ta in. Pa Pasian aw, nangmah in Topa ko nupite mahmah in Pa Pasian aw, ka innkuan sung thu Topa aw, nangmah in Topa makaih zo dingin, Pa Pasian, ka tate uh makaih zo dingin Topa aw, nangman pilna, cimna, siamnate hong guan in. Kote thuthang tawh Topa hih zawnah khat zong nei kei ung. Kha Siangtho in Topa nangman hong ompih kei lecin ko kia hi zo lo ding ka hih manun Topa nangman ka tate uh Topa makaih siamnate hong guan in. Ka pasalte uh zahtak siamna hong guan in. Na thu sungah Topa nuamsa in, na thu sungah innkuan nuamsa na tate mi kim ka hih ciat nading a thakin thupha hong pia inla, ka hunte uh Kha Siangtho in nangman a pat a laitawp dong hong makaih ta in ci Jesu min suangin hong kiap ung ta ka Pasian. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian i zahtakna in a vekpi in ding khawm ni maw. Mai ang pai nuamte zong pai unla. Tuni pen suakta takin phat ziahziah ding hi. Amen. A masa in ah i vekpi in ah, i mitte si in ah, i khutte, khut siangthote lamto in ah, eite hong huhpa Kha Siangtho tawh holimna nei phot ding hi hang. Hong siangsak in Kha Siangtho aw ci ding hi hang. Hong damsak in Kha Siangtho aw ci ding hi hang. Hong pilsak in Kha Siangtho aw ci ding hi hang. Hong hatsak in Kha Siangtho aw ci ding hi hang. Hong hausak in Kha Siangtho aw ci ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Hong siangsak in Kha Siangtho aw. Hong siangsak in Kha Siangtho aw. Hong siangsak in Kha Siangtho aw. Ka zak teng khempeuh cina nangmah na hi. hong siangsak in. Hong siangsak in, Kha Siangtho aw. Hong siangsak in, Kha Siangtho aw. Hong siangsak in, Kha Siangtho aw. Ka sapte khempeuh cina nangmah hong damsak in, Kha Siangtho aw, upna tawh ci ding hi hang. Hong damsak in, Kha Siangtho aw, hong damsak in. Hong damsak in, Kha Siangtho aw. Hong damsak in, Kha Siangtho aw. Ka sapte khempeuh cina nangmah na hi. Hong hatsak in, Kha Siangtho aw, thanemna thahatna la ding hi hang. Hong hatsak in, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho sungah thahatna thathak la khawm ding hi hang. Hong hatsak in, Kha Siangtho aw. Hong hatsak in, Kha Siangtho aw. Ka sapte khempeuh cina nangmah na hi. Hong pilsak in, Kha Siangtho aw. Hong pilsak in, Kha Siangtho aw. Amen, amen. Hong pilsak in, Kha Siangtho aw. Hong pilsak in, Kha Siangtho aw. Ka sapte khempeuh cina nangmah na hi. Halleluiah. Tua i kisapte khempeuh cina tua biakpiakna khat bek nei lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu min mah lian pen hi cih tawh phatna le biakpiakna khat bek nei lai ding hi hang. Hun simin phat ding kilawm, hun simin phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Mun khempeuh ah phat ding, mun khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu. Nisimin phat ding kilawm, nisimin phat ding kilawm, hun simin phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu. Mun khempeuh ah phat ding kilawm, halleluiah. Mun khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian pen, a hoih pen Jesu hi. Husam thei khempeuh, husam thei khempeuh, phat dingin a kim thei khempeuh. phat ding a, amen. Hun sim min phat ding hi lo. Hun sim min phat ding hi lo. A lian pen, a hoih pen Jesu. Mun khempeuh ah phat ding hi lo. Mun khempeuh ah phat ding hi lo. Mun khempeuh in phat ding hi lo. A lian pen, a hoih pen Jesu hi. A min phat ding. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. Jesu min phat ding, a min phat ding. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. Jesu min phat ding. Thu sang thei khempeuh. Thu sang thei khempeuh phat dingin, a kim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Thu sang thei khempeuh in. Thu sang thei khempeuh phat dingin, a kim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Khat vei lai, thu sang thei khempeuh. Thu sang thei khempeuh phat dingin, a kim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. A min phat ding. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. Jesu min phat ding pen hi. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. Jesu min, a min phat ding. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. A min phat ding, a min. Jesu min phat ding pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua a min lian pen pahtawina pia lai ding hi a. Lungdam kohna tawh phatna le biakpiakna pia lai ding hi a. Lungdam kohna tawh ama huangpi a lut un la, ama huang sung a tung ta un. Tuni pen Topa hong piaksa nuam hi a, hong lungdamsak a ding a nuam hi. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak. I maitai sa in sa ni maw? Lungdamsak a ding a nuam hi. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi, hong lungdamsak a ding a nuam hi. Topa hoih hi, a itna kip in hong tawntung hi. Topa hoih hi, a itna kip in hong tawntung hi. Tua ahih man a min phat un. Ama thumanna a khang a gam hi. Hong lungdamsak a ding a kipak hi. Hong lungdamsak hi, hong lungdamsak hi, hong lungdamsak a ding a kipak hi. lai phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a mawhtu phat dingin na vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a mawhtu phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm, phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm hi. Amen, amen. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah hi. Vangliatna khempeuh, vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a mawhtu phat dingin na kilawm hi. Vangliatna, ukzawhna khempeuh, a mawhtu phat dingin na kilawm hi. Suakta zaza in na phat ding a. Halleluiah. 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 Nangmah phat ding na kilawm hi. Ukzawhna khempeuh na ngah hi. Vangliatna khempeuh na ngah hi Topa. Nangmah bek. Halleluiah. Halleluiah. Phat ding na kilawm hi, pahtawi dingin, khut siangthote lamto sa-in, na min siangtho kong phat uh, phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, khut siangthote lamto sa-in, na min siangtho kong phat uh, nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Phatna le biakpiaknate Topa nangmah nong ompinate hang lungdam kong ko ngiat uh hi Topa Pasian aw. A ciangin ka neih lai kong ko vai khempeuh Jesu Khrist min suang kong ngam hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang mete, phatna le biakpiakna hong zawhpih Topa tungah lungdam ko masa hang. Tun a zomin ah Nu Nian Niang tung pan maithak muakna le a kitangsam bang zaksakna, tua khit ciang sumpi donna tawh zom suak nin maw. Nu Dim Bawi in hong sumpi apna hong neihsak hen la, Nu Niang Law le Nu Vung Kang in sumpi donna hong neihsak le maw. Lungdam. Halleluiah. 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 Tawmkhat i gilvah nai lo maw leh, tawmkhat ngaihsak lai ni maw? Khatvei ci khawm lai ni. Halleluiah. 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 I phat Topan minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Lamdang thulakpa vanglian Pasian, i Pasian in ah tuni in ah 2025 ading in ah a lamdang ngiat mah tawh, kei bang nupi hun ah hih zahzah a kikhop lam ken mu ngei lo e. Den bang ka et ciang ah hih teng a kikhawm takpi ding mah maw lecin ka dip bang na ko zawzen e maw, lungdam lua kisa maw. In Pasian in ah dam lo pipi a hong paite zong Topan hih mun pan ah cidam takin ah inn lam hong zuansak ding hi mate. Tuni in ah kikhopna muak suak ngiat lo ding maw. 2025 ading ah pen anpal a pia hi zen hi ve ei teng maw, i hamphat dan. Anpal, Lai Siangtho sungah zong Paunak sungah mate, na anpal tawh Topa zahtak in ci. Tuni in ah na hun anpal tawh Topa biakpiakna a nei hi mawk na hih ciang mi mawkmawk lo mate, mi thupite hi hang cih khatvei a thakin ah hong pulak nuam ing. Tuni in ah WM te ading in ah ka vekpi vua semkhawm thei ngei ngai lo hi mah ta se leh, hong tangzang maw, tuni ah i nek i dawn ding hong vaihawmsak ahi, a diakdiakin hiah Sutpi nu le Nu Lun Bawi maw, amaute tungah lungdam ko nuam hang. Topan thupha hong piaksak hen. A lim mahmah, zanlam ciang zong tua sang a lim nono hong pia lai ding uh mate. Thupha na piapia le uh teh lawmte pen deihtakin kisan vanglak leh zanlam ciang dan pauh khawng zong om thei e maw. In cih danin a lusian zong mate kilet khan hi cih hih mun pan zong pulak nuam ing. Birthday hi in ah piakkhiatna ken pia nuam ing cih ahi zong lungdam kohna khat peuhpeuh ah hih nupi hun ah pia nuam ing a ci na om uh leh hiah Nu Lun Bawi le Sutpi nu tawh na kimu le uh teh khasia het lo ding hi cih mate ken hih mun pan hong pulak ing. Tua bek tham lo in ah tuni in ah nupi hun ah mate hun hong laksak ahi Peniel le Zion te tungah lungdam mahmah hang cih maw, hih mun pan hong pulak ing. Amaute Topan thupha hong piaksak ta hen. Teci pan nading ahi zong a kihel ding mimal kim Topan thupha hong pia hen. Tua bek tham lo in ah kei i kicin lohna tawh cini in ka meeting lai uh hun zang ding pen kigel kha lo in hi mah leh a hun nai mahmah in ahi zong Siamah Lian nu ka hopih leh hong nial het lo mate, amah zong Pasian a itna a zahtakna tawh aw hi thei mah ni ngei hong ci pah in Siamah Lian nu tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ing cih maw, hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah mai ciang zong February kha ciangin ah Olive le Bethany ding maw, tua ciang zong nasia mahmah ding hi cih hih mun pan a thakin hong pulak nuam ing maw. In tua lo tuni khuadam pipi, khuadam ling keuhkeuh pipi mah in ah Pasian maipha ah zong a tate Topan thupha hong pia ngiat hen cih ken tua teng hong pulak hi ning, ka lungdam. Sumpite apna nei ni leh, itna le hehpihna tawh kidim tawntung a nungta kote kong biak uh Topa Pasian, Topa nang na hoih hi. Tuni na nitang thakteh Topa kote nong itnate nong kicingsakin sun hunte khatvei nangmah phatna biakpiaknate nuamtak nong gualzawhpih khit ciangin, tuni zong Topa nupite makaihna tawh khatvei nangmah minteng phat le thei ka Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Topa ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo in ah Topa tuni in ah nangmah in hong piak thuphate sung pan Topa ka phalzah uh, aw nangmah in ah kong piak le na uh hi sumpite in ah Topa nangman aw hong zat zeksak inlan Topa kizeknate ah aw na ngamna le a tangzai leh Topa, aw nangmah minthangsak Topa Pasian sum le pai teng hisak inlan, mailamah Topa Pasian hih sa tamzaw leh Topa, aw a kicing zaw a pia zo sese mingin a na ta mimal kim tungah nangmah hoihnate tawh nong tuam ing ci utin ka Topa Jesu min suang hih thu teng kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi dongte na na dongdong lai hia, a ban a paito nin maw. Lai Siangtho simna Nu Cing No, tua khit ciang teci panna Nu Mang le hia Nu Khual in hong zom le maw. Nu Mang man ciang Nu Khual hong kah to pah le maw. Halleluiah. Lungdam ei maw, Topa in ei teng thupha hong pia in ah, ama min siangtho phat thei ding le amah tawh kizom thei ding damna le hunpha hong pia nuntakna hute hong kop manin lungdam. Maw. Chairman nu in bel Lai Siangtho simna ci-in ah, a hiang ken i lungdam kohna tawm khat ngen nuam, a kingah deuh dim. In ah, sakhi tui nek pan hong pan leng maw. Hih ka Lai Siangtho sim ding pen nungah U Dim in nungkal hong zaksak ci leng, message tong khak e, tua khit ciang kei lah tua sung teng buk khuh buk vei kaih ciang a, a lai zong thuk pak zo lo. Ka lungsim in bel ngap vet keng ei, mi mai-a din ding zong tua dan tawh ut keng ci. Nial nial e, a hiang vai khat tawh amah ka hopih ding hong mai ca hopih. Ka kihoho uh a leh aman Lai Siangtho bek ahi hong sim in ci. Tua leh Zolai ciang sim leng hong hanciam leng ngai ve ci. Tua tawh sang ci ni maw. Buk khuh ve in ah i khuh khuh lo, a hiang khuh leng kizom pai suak e, ka dip khawng na, zan zong ihmu thei lo. Zatang khawng ne, zatang bang nih, nam nih ne in dam thei lo, tua khit ciang nam thumna kipan. Ka dam thei lo ciang kei hong ka lungnuam lo. Topa hih ka zatang nek maw, kei a dingin damna hong hisak in ci lungsim takpi tawh thu ngen. Tua khit ciang Monday ni maw, siate in thunget hong vak in ah, ka u in dam ding hi teh, tuni siate tungah zong maw, i thungetna hong pulaksak ing ci. Tua teng tawh ka zatang ne dam ding a um. Ka neknek a le zan zong ihmu thei maw, Topa in kei tungah damna hong pia ahih manin tua ka lungdamna maw, note tung le Topa tung hong ko nuam ing. Tua khit ciang a nihna hong am mahmah ning ei. Kote pawl pen ka min vua, ka min tang vua hong kisap ciang a pulpit tung a kah ngam pan e. Tua hi kei le a kah ngam lo, pawl hang kah phot le hong la nuamsa. Tun mai bang pen ken tawi kha kaih ciang a khe ngam nawn lo cih dan. In ah zani ei kikhawm thungen pai ding kei bang an huan sitset ta, tua leh huai boi hong lua in ah, hong lua lua ci ni, a nunung ciang tui sik khawng lua in ka dangtak ci, tui pia lo hong lua, tua khit ciang a pa zong a lungnuam lo, zatang hong zong, zatang hong zong in tua zatang hong a nek ciang a Topa in damna hong pia maw. Cidam sitset sa ko innkuan zong hong kihelsak thei ahih manin maw, lungdam. Tua khit ciang ko nupa zong tuni lian ka kiten zawh kum 18 cinna maw. Topa in hong muaksak, a nungzui ding hi ci ding, ka cih ding om loh hang maw, tua ka lungdamna, Pasian cidamna hong piakna maw, note tungah lungdam hong ko nuam ing. In ah, ka Lai Siangtho tuni tak a kong sim ding ka teel pen Paunak 31, a neu 10 pan 31na hi in ah, a huampi in hong simsuk ning. A huampi ka cih ciang in ah a nambat a neute lo lo ding, ka sim sese lo ding ka cihna maw. Paunak 31, a neu 10 pan 31, zi hoih pahtawina maw. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin nakpi takin na a sem hi. Amah in khaukhekin a puan ding ngantawm hi. A zawng mite tungah amah cing mahmah, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. Amah in a innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. Amah in a puan ding khui tawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. Thukhen upate lakah a pasal a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. Amah in puankhui-in kawngakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. Amah a thahat in zong kizahtak a, mailam hun a ding a lungpatau lo hi. Amah in a pilna tawh thu ngen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi omte hangin nang kan a hoih om kei ci-in a phat hi. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. A sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Lungdam ing, tuni pen Sia Thawng Lam in mate lungdam kohna thu bang gen ciangin ah Topan kei pen lungdam kohna gen dingin ah maw, Topan lemsa hinteh cing, bang hang hiam cih leh 2025 sungah WM hun a masa pen ah maw, Topa hoihna gen thei dingin a beisa hun kum 10 val thu a kipan maw, tuni ciang ka nuntakna sungah a gen thei dingin Topan kei a ding hun hoih hong pia ahih manin Topa tung lungdam ko ing. Hih bang hun hong pia WM makaite ahi zongin a diakdiakin sutpinu mate, Nu Dim Boih mahmah in kei a dingin ah hih bang hun manpha khat amaute hun sung panin ah kei a dia tuam vilvel in hong gelsak ahih manin amaute tungah zong lungdam a thakin a ko hi. Tuni in ah kong Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Johan a lian 13, a neu 34. Khat le khat na ki-it un cih thu piak thak kong pia hi. Note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un. I sim kammal, i Pasian kammal Topan mimal a ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah ken lungdam koh kong tetti panna kong neih nading pen, Nu Dim Boih nong sawm ciangin kei zong ka lungsim sungah ka tetti pan loh la sawt si ahih cianga hih banga ka genkhiat loh la a sawt teng tawh cih leh ka gen ding pen hong om to diudeu ahih ciang tua kei zong lungdam takin na na sang in ah, ahih hang sawtpi panin kong gen ding a, ahih hang tomkim in hong gen ding hing maw, na dah kei o siamah Liannu. Tom khat a tomcing takin hong gen ding hong zo ning maw. Hi na, kei pen hih USA ka pai ding pen 2005 kum ah pen pasal khat Kawlpi ah ka inn ah hong pai in ah, nang pen 2007 le 2010 kikal ah America tung ding hi teh hong ci. Tua hong cih cianga kei zong tua bang ziauziau om thei ding maw ci, ka pau Malia mah ahih cianga ka pau kiangah kamsang khat hong pai in tua hong ci ve aw ka ci a le, tua bang mahmah om lo ding. Amah pen mohphu a deih khawng a hong pai a zuau a gen hinteh hong ci in ah. Tua cianga ken ci kei ve aw, tua ci mah ve aw ci, tua ka cih cianga aman zong tua le tua mahmah ut kiang khantawn mi sila dingin pai ngei kei ning ei, tua bang sawlsawl kei o ci. Tua laitaka amah pen Malaysia saipiu zi a om in ah UN kihawm e, aman na la vet lo maw, na la vet lo in. Tua cianga tua teng tawh kum hong paito ci ni e. Hong paito in ah 27 kum bul cianga an sai a, pu chungah an sai a sem. A sep cianga a fili a kipiak lai la lo napi in tua lai a pen Mali sum 5000 tawh na lei e. Na lei in ah tua cianga tua lai ca 2007 cianga ko zong tom gen pah ning, Topa hoihna ka sut nop man hi na, sau zen ding ahih ciang a dam takin hong gen la. Tua pen kei zong 2007 cianga Sumbuai le Dimno tawh Mali pai. Innkuan kilutpih thei hi a ci a sap ciang man zong sam in ah tua le ko lampi a kha khat val bang awk ka hih ciang bua. Tua teng kikal le kha 10 kha cianga innkuan lutpih kikhak. Ko pen 11 kha a de 18 ni a tung. Ka hih ciang vua lut thei nawn lo, tua teng kikal le bang cih ding cih teng tawh thu ngen ni ei, Topa nei a dingin a hoih pen gelsak in ci ei ci tua. thu ngenin thu ka ngetnget uh leh Topa na hoih pen gelsak takpi in ah a sawt lo a nau nei, cinglek nei. Cinglek ka neih ciang tua cinglek tawh innkuanpih lut theih loh pen hong kihong in ah tua lut thei maw. Tua teng tawh Topan ka lampi hong hong toto in tua leh ka ci uh zong dam tawh hong hi toto in tua ciangin ah cinglek hong suak, hong suah ciang a, hong suah ma a leng ding ci. Tua teng leh aw bang khate suak ding ci, kha 8 khate suak ding ci, tua hi leh ngak phot o ci ngak. Tua khit ciang a, a suah khit zawh kha 2 ciang a hong sam leuleu, na ta na kha bangzah hiam ci. Kha 2 hi pan hi ka ci, tua leh kha 6 ciang leng ding hong ci ton. Cinglek kha 6 a phak lian ciang a Topan 2009 ciang a maw, hih USA leitang hong puak hi. Tua kamsangpa zangin Topan thu hong genin a gen kammal pen maw, kei a dingin ah a man taktak, kamsang man taktak leh maw, Pasian hoihna ka muhna taktak ahih manin ah tua pen Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua khit ciangin ah tua teng tawh pai in ah Atlanta a om, kum 10 val bang om, kum 10 val bang ka om khit uh ciang a zong nuamsa mahmah, leitung thupha zong kisang, kha sungah zong nuamsa, mate tua teng kilak leh ko zong hih lam hong lunggulh, bang le bang le pawlpi bucing khat le, bang a, a nuam pawlpi khat lunggulh hang ci, tua teng tawh ko zong thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah kum 2 bang thu ka nget khit uh ciang a hong pai. Hong pai in tua Atlanta ka om sung khempeuh pen a lamdang mahmah bang hiam cih leh, kum thak ahih kei leh lungdam bawl ka ci na den. Lungdam bawl mite lungdam, kei lungdam ngei lo. Kum thak, mite in kum thak hi ci in zan 12 dawn, kei lupna tungah dawn hi den. Tua teng tawh om toto, om toto, tua teng tawh hih lai hong pai, hih lai pen no tawh tu-in ah Pasian min tawh lungdam bawl le kum thak i dawn khop pen kum 3 hi ta maw. Tua sungah Topan bang hong musak hiam cih leh a hoihna kei a ding hong tansak pen lungdam bawl lah nuamtaka hong dawnsak, kum thak lah nuamtaka kum 3 sung American ka tun zawh no teng tawh lungdam kum thak a nuamtaka hong dawnsak i biak Pasian kum 3 sung hong zangsak ahih man Topa tungah lungdam ing. Tua mahmah zong hih munah kong pai pen ko a dingin a maw, ka kha damna bek uh hi loin ka taksa damna hi cih pen a thak a maw, mu ngiat ka hih cianga Topa hoihna a pulak hi ing maw. Tua sungah nuamsa mahmah in ah, tua dan teng tawh om in tua leh nungkum cianga, hong tatolh kik ning in, nungkum kum bul cianga kum thaka hih lai-ah en thu ngen ngeingai in ah, siapan thu ngen vo ci thu ngen, thu ngen ta leh Lai Siangtho Topan hong pia hi ve khat. Hong pia na bang hiam cih leh, Late nambat 91 mate, tang 7na sungah, na kianga mi 1000, na kimkotah mi 10000 a puk hangin nang bangmah ci kei ni teh, hong ci e. Tua kammal hong piak cianga Topa ci, tua leh kei zong tua kum bul teng, kum bul kum kipat ahih cianga tua dan teng tawh om in, tua teng ka hih toto, tua teng tawh hong pai to, kho hong pai toto in, haksatna zong tampi om dam lo, tua leh siate pen kha thak thupha puaka hong pai, kum thak le lungdam bawl ka ci a dam hanga kha 1 kha sunga ka cina siate hong pai, ka cina hi ve, ka cina peuhmah in ah nat cih taka na, tua leh kei zong siapa kiangah, sianu tegel zong om in ah, a bang ci dan ei tam ka natna bek ka cina lua ci. Tua ka ci a leh siama Cing Neu hong kammal vaikhak pen mangngilh vet lo ka hi ve. Nu Mang, i nat mahmah laitak bel mate, bangmah zong i lamet om lo in, kilamet bei dekdak thei mai ve, hong ci. Tua hong ci ciang kei zong nu a siama nun zong tua ci, kei bek hi keng ei, mi zong a ci a nat ciang lamet bei hi ei ci mate. Tua kha tua kei zong thathak lai na tua dan a om to. Lai na aw kei bel bangmah ci kei ning, siama nu za dam lo ci tua dan a lamet bei thei mai inteh ci. Tua teng cin, tua teng tawh kei zong tua teng tawh om to in, tua leh amau thu ngetsak, tua cianga kei zong a nipi kal nihna, kum thak amau thupha hong puak zawh kal nihna cianga kikhawm zo maw. In ah Topan thupha hong pian tua dan in ah hong ompih toto in ah, ama hoihna teng tangsak toto in, tua leh nungkum pen Pasian kammal pen kei a dinga pen Pasian in pen tha tawh, a kammal bek hi lo in tha tawh hong pia khawm ka cihna. Ka pa in ah Khali kha cianga hong nusia, kum dang khawng hi leh kei pen ka dipkuan themcik khat hi, mi khat i omzia khat, a manpha lo khat ka muh ahi zongin, hih banga sih kivuina hun kibawlna neng cih khawng mu leng zong pen tua dan, banga ka muk keu in ka khutdawn le ka khedawn pen vot in, tua cianga i ci dana hi sauhsauh in, tua teng le kei le kei a nak thei nawn lo a om thei zel e. Tua dana om thei zel in tua teng ahi toto pen, tua le ka pa dam lo pen kha 1 kha, kha 2 kha pana hong huaisia pian ahih ciang tua za toto in, tua teng tawh kei zong sun kam ciang thu ngen in, Topa, Nang phal bangbang hi ei, na lak nop le nang a hi ve. Ahi hang bel la nai kei le ci nu teng, a hang nang thu maw ci. Thu zong ngen zo, ngen thei nawn lo. Tua ci lang ka kah suak lua kei zong kei kia kah cih taka ka awng ziahziah lel Topa ci zel, khat vei le ka pa ci zel, khat vei le Topa aw ci zel. Tua dana kapkap, tua dana om toto, tua teng le kha li kha cianga ka pan nusia. Hong nusiat cianga a bangci dan e tam lamdang lua. Hih a kammal pen kei a dinga Topan a kipsak na kianga mi 1000 na kimkota mi 10000 a puk hang bangmah ci kei ni te cim. A beisa hun a beisa lama ka nuntak zia le ka zia teng ka it cianga hih kammal in pen ka nuntakna tungah mate Topa hong ompihna thaka mu ka hih manina hih pen Topan hong piak tektek hi. Topan kei a dingin hoih mahmah hi ci. Ina maw nungkuma Topa hong tonpihna sungah hih a kammal pen kei a dingin kiphi cih pen maw a thakin Topa tungah zong lungdam a ko hi. Tua teng tawh hun hong pai toto, hong pai toto in tua teng a dan ai to ina ka papi hong dam lo, emergency thum vei bang tung. Tua teng le aman bang ci hiam cih leh na pa nong nusia leh bang nong ci tam maw ci a kei pen ka dip a ko den hi na. Kei hi het loin, nang hi het loin kei hi zaw mate hong ci e. Tua hong ci ciang ken tua cianga Topan a gelnate lamdang hi, si kei ni ci e, lunghimawh kei o. Topan si lo ding a cihsa hi e ka ci leh nang Topan hong hopih maw ci e. Hong hopih ko kiho khin ka ci leh ziau ziau lai zang ci na. Tua teng kigen ka ni vua tua teng kicin tua teng lunghimawh lo. Thuak o, a kithuak mah, nang na cidam ai ci nang natna thuak ngei lo. Natna khua kithuak phot ai ve dam nadinga ken ci tua dana ken ci. Bang ci ziau ziau na le ci in tua amah lah beidong mahmah. Ai hang la ken hi ka Lai Siangtho kum bula ka ngah Lai Siangtho ka ngah pen kei tungah kilang luai cianga aw Topa nih bangmah cisak lo ding hi cih pen ka upna tawh ka sung khat a maw khamuanna khat Topan pia i cianga tua teng tawh ken zong lungmuang taka om ci ni. Ai cia tua teng tawh Topan thupha hong piaksak hong dam toto. Tua teng mah tawh zong nungkum ma kipan neihsen zong a cidam lo den. Themcik khat khua lum lo pian leh ka tunu pen banga le nak zo lo khuih inah tua pana banga amah le amah banga nak lo ziauziau maw. Tua dan a om hina a piana kipan tua dan khat hin nungkum a kipan amah zaw emergency zong pai nawn lo. Topa thupha tawh a lum sungah a om zonga gim lua ing tawl lua ing cihte zong om nawn lo. Topa inah hih a kammal hong piak pen nungkum a kipan tuni dong inah kei le ka innkuan a dingin kipsak hi cih tua a kipsakna Topa tungah maw lungdamna a ko hing. Tua cianginah ka man nadinginah mate tuni inah Jesu in hong vaikhak ahi mate ei teng lakah itna tawh kisai ka thukhup nading tangthu khat gen ding hing. Hun khat lai inah papi khat biakinn ah kikhawm hi ci, kikhawm denden, kikhawm denden, pelh ngei ngiat lo maw kikhawm. Tua le hun ni khat ni cianginah a phone pen a awng khak mangngilh a, hong silent, hong mangngilh kha inah. Tua le hih dana mi kikhawm zihziah laitakinah a phone hong ging hi ci. Hong gin cianginah tua le a siapan en phei inah tai pah maw, tai pah inah. Tua ciang a kianga lawm a gualte inah zong bang ci hiam cih leh mi gina lo pa, mihai pa, biakinn sungah phone gingsak thei lo ding cih zong thei lo hi bang mihai ci. Ko ziahziah ciang. Tua dana ko ziahziah tua le papipa zong banga a khak mangngilh ahih hanga a kisuang khinsa mah ih cianga tua teng tawh om. Tua teng kilak le inn tung hun man ta ciah ta a zi in phone zong kem thei lo maw. Na kep thei kei le nei kei le lin ci a zi in na tot beh lai maw. Tua dan tenginah tua pasalpa tua danin hong om cianginah a kikhop ding zong a maizum mahmah. Biakinn zong pai ngam nawn lo, a tha nem mahmah in hong om hi ci. Tua cianginah ni khat ni cianginah amah zong kikhawm ngam nawn lo. Tua dana hong om tak ciang biakinn lamah pai ding ci leng mite kosiatna, mite in mi gina lo pa cihna bekbek a beng kha. Tua le a siapa a muh kik ding pen a siapa in a totna teng a beng kha luai den, a melah kilang den ahih cianga tua teng tawh amah zong hong banga biakinn hong tung zo nawn lo hi ci. Tua teng le hun khat cianga bung sai-ah maw, zu sai-ah hong pai ta, khamtheih innah hong pai hi ci. Tua le hong pai ciang amah zong ut lo pipi a, a biakinn tung ngam nawn lo, a maizum ahih ciang ut lo pipi a zu hong dawn. Zu a dawn a le amah zong ut lo pipi a dawn teng le hong kham in tua teng le a manhai hong kiatsuah. A manhai hong kiatsuah cianga tua le a nuai a manhai kitam. A gei-a a dawn teng tungah a tui teng bang. Tua dan a om cianga amah zong a maizum lua. Hihte peuhmah in kei bangzah in hong tawng ding, kua tengin hong vua tam maw, bangzah in sum hong kiliausak ding hiam ci dipkua mahmah, lau mahmah in a mit zong hak ngam loin a sabuai ahi dana a mai hong hum maw. Tua danin a hum laitakinah a gei-a lawmte khat hong pai in tissue hong lai hi. Hong lai inah, aw bangci na hiam, na lem hiam cin mate, a tissue pia hi ci. Tua khit cianginah inn nasemte hong, tansianzi bawlte hong pai inah, hih a manhai kitam teng le a kawt teng hong nul in hoih taka hong hih sitset. Tua teng a sian khit ciangin ah a thuneipi nu amah ni zah nu hong pai hi ci. Hong pai in ah manhai khat sungah a dawn ding tui hong tawi in ah, tua le tua papipa kiangah a gei-ah hong pai in a khut hong len hi. Lawm aw, lunghimawh kei in, mihing pen a kikhial thei mah hi. Lungkham kei in, na lungnuamsak in, hihna na dawn in ci-in a kiangah a dawn ding maw, manhai sungah a dawn sa tui dan khat mate kham theih khat hong tung hi ci. Tua hong tun ciangin ah tua papipa in bang gen hiam cih leh, aw, biakinn sungah itna sangin hih kham theih inn sungah mate, itna lianzaw ei ci hong mu hi ci. Tua ciangin amah pen biakinn lam pai nawn lo in tua zusai bekbek ah a tawntungin hong pai hi ci. Hih tangthu i et ciangin mate, tuni in ah dena i gen i sim ahi Lai Siangtho mate, Jesu in a nungzuite hong vaikhakna sungah a dang tampi zong vaikhak om mah sanggamte, ahi zongin note khat le khat na ki-it un hong ci hi mate. Tua ahih ciangin ah hih itna a cih pen ei thu umte tung panin mite in hong lamen hi maw. Ei thu umte khat le khat ki-it ding, a um lote it ding mi in hong lamen hi. Tua ahih ciangin ah itna i neihna kah le itna gah pen bang, biakinn hong tung zo lote hong tun zawhna mate, thanem mite thakhauh nading, lungkia mite lametna a neihna hi mate. Hih papipa in ah biakinn sungah tua bang kosiatna tuak ciangin ah ei thu umte hangin ah mi tam, a tamzaw hell khuk sung a zuan tawh kibang hi maw. Ei thu um kisa mahmah, Pasian maipha zong kisa mahmah, mi adingin piakhia nasem kisa mahmah, tua bang i hih laitakin ah i nuntaknate ki-en in itnate khahkhia siam ni maw. Jesu in vaikhak hih itna pen vantung gam a i zat ding hi lo in, leitungah i nuntak sungin ah i thu um mipihte kiangah, Topa bawlsa mi khempeuh kiangah zat dinga mate, itna lakkhiat dinga Jesu in hong vaikhak ahih ciangin ah tuni a kipanin i gamtatna tawh, i kampauna tawh, i maipuak tawh, i mithek tawh mate, mihing khat in hih ei hong bang ci et cih pen i theih ciangin, hong it hiam hong it lo hiam ci-a i khawi ganhing uino khat nangawn in zong i itna tel ahih ciang, mihing zong tua telna Pasian in mate thupha hong piak ahih ciang, itna tak tawh ki-en ni. Halleluiah. Itna tak tawh kiho ding hi hang. I maipuakte in ah Jesu mel sunin kilangkhiasak ding hi hang maw. Tua itna tua bangin ah i pawlpi sungah i zatna kah le i biakinn hong tung zo lo i u i naute, i pawlpi mite hong tung dinga, tuate sungah Topa mel hong kimu dinga, a khutmate hong kimu dinga, ei a dinga a kitangsam lei thupha van thupha Topa in pia ding hi. Tua ahih ciang itna sungah na khempeuh a kimaih manin ah hih itna zang ciat ni. Tua nei peuh le hang i Topa lungdam dinga, tu kuma mate i thubulphuh ahi Sia Thawng Lam in zong tunin tampi gen in, lungdam koh a cih pen ei teng a dingin hong kip dinga, kum bei ciangin ah hih itna i khahkhiatna hangin, itna i neihna hangin mi tampi takte in Topa hoih hi, Topa hoihna mu ing, Jesu in kei hong it hi, hong it mite tung panin ah tua bang nuntakna thak ngah ing ci-in mate, mite in eite mel hong mu ding, hong muh ciangin Jesu mel mute hi dinga, mite in ei aw hong zak ciangin ah Jesu aw zate suak dinga, mite thanemna pen eite a dingin ah maw, mite thanem laitak pen eite lamthak a sialsak le a banah a kai-a i nungzangah a puate i hih theih nadingin ah Topa in ah hih a kammal dungzui-in mimal kim itna a nei kim ding thupha hong pia hen la, tukum sung itna gah ahi a melte hong kimusakin a khutmate mu ding hanga, kum bei ciangin ah i siapa tungtawn panin ah Topa in hong piak lungdam koh kum a cih pen ei teng khempeuh in khat khit khatin lungdam takin ah Topa tung le ama mi siangthote tungah lungdamna tetti pang ziahziah ding hi hang. Ka lungdam, Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. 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 Topa hoih cihtakin hoih ei. Tuni na hun pha, manpha uh mate. Na hun limci uh nong khenkhiat manin ka lungdam ei. Tuni hun limci hong khenkhia sia siamahte le nute le hun ngetsak Nu Niang tungah ka lungdam, Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni lungdam kong koh ding pen lungdam koh kum na ci mawk na uh ciangah hih teng hong lut masa ing. Halleluiah. A dang sangah hong tung masa zaw hing. Kong tun pen bel sawn nai lo, na tel dih uh inah sau ngen dan hing inah dingpu tawng ton hing hei. Halleluiah. Topa hoih lua ei. Lungdam koh nading pen Topa inah Malaysia panin USA leitang pen ngam thumna tung ding ci kingen ngen. Ei zong thu ngen ngen. In Topa inah i muh ngei nai loh, i pu i pa in zong mangah a mat khak ngei loh munah hong tungsakin hong tengsak ding inah Topa in hong puakin I kam ah i gen, ka muh ngei nai loh, ka sih ngei nai loh, ka tuan ngei nai loh tungah hong tuangsak in ci-in kammal a pulak bek hi lo. Tuni in a leitangah hong siksak in, a munah biakpiaknate hong pia theisak in, lungdam kohna hong piasak thei Topa in minthanna ngah ta hen. Tua khit banah tam kong gen kei ding a, na hun uh limci ahih ciang, a hun limci sungah ka om khak hampha ing. Nungkum ci ni, nungkum December kha, December kha sung kong tun khit ciang, zan thum kei bel a thusuakna ngah a kamsang peuhmah hi lo. Ahi hang Topa in kut a sak ciang a hong hopih. Halleluiah. Topa hoih lua ei. Topa in ah, zan thum ihmu thei lo, Topa bang a hiam ci-in thu ngen ngen in ah, ka ihmu theih loh tak ciangin hih USA leitangah Topa hehna hai ka bua ding hi ci. Tua sungah i om khak loh ding. Halleluiah. Den ah i upa pa in gen khin hi. Biakpiakna tawh Haggai a lian 1 sungah Topa in tua sung tawh hong hopih hi. Hih pen tangko in, ka hehna hai ka bua ding hi. Amaute adingin neih le lam, innte mawtawte zang hi. Kei hong biakpiak nadingin bangmah kipankhia nai lo hi ci. Halleluiah. Tun kipankhia ding hi hang. Hong hehna, Pasian hehna hih munah hong kibua loin, i zuak tungah, i biakinn tungah, i inn tungah sisan a kitakna, vantung mite hong paina mun hi ngiat ta hen. Halleluiah. Den ah upa pa gen bangin ah, i vekpi in ah puan hong kizuakte khat a leite nih lei thuah ni. Halleluiah. Biakinn ading pen 100 a piate in 200 pia ni. Hih Topa hehna hai na innkuan sungah mimal tungah hong bua ding hi. Halleluiah. Tua a kibuak ngiat loh nangin ah tua tangko dinga hong pai hing. Zingsang in ah hun pen en hing. Ahi hang banga teci pan hun ding pen tua dan a no hun na ngelsa uh a maih cianga, nitak hun ka ngah ding cianga Topa nong sawl hi takpi hi lo mah hiam ci-in ah, Topa in hong sawl hi takpi cih pen kei zong za a za ka tel mana hong pai ngam hing. Halleluiah. Tun biakpiakna, na innte uh, na mawtawte uh, mawtawte pen den ciangin bangci vantungah pua ding hi lo hi hang. Biakinn adinga na piak uh, Pasian adinga i piakkhiatte pen vantungah i puak ding hi. Halleluiah. Den ciangin bei thei, den ciangin mang thei. Ei i nuntakna, ei a bei ciang Topa adinga i puak khempeuh vantungah i puak ding hi. A za a mal, a za a ngai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam. Nuam lua kisa in ah i masak ding nunun zel maw? Maithak muak ding pen mangngilh kha ka hih ciangin ah, hong telsiam un cih mate. Tua khatvei hong pulak nuam ing in, nupi hun khatvei zaw a kikhawm ngei ngiat lo a, tuni khatvei linlian a kikhawm, kikhopna, tuni khatvei maw, nupi hun ah ka kikhopna hi a citeh, guai a kiselpho hi kha ngei mate, lungdam hong ko nuam ka hih ciang vua na khut uh hong lam dih vo bangbang hi in ah. Hong tung thak ahi a, a tung thak lo ahi, a lui ahi zong mate. Nupi hun ah khatvei bekbek. Muangpi nu zong pai. Nukhual pen mate, den a nukhual pen ci se ni in ah. Hong kitheisak mahmah pak ning in ah. Ne, i tel pak ding a ko ka inn lui vua maw. Tua ka omna lui vua, tua taka omte hi cih maw. Tua hong gen nuam ing e. In, tuni hiah Neneihpi zong khuavot mahmah ta leh hong tu, hong tu mate. Nuam mahmah hang ci Neneihpi tungah zong lungdam ko hang ei, nukhualte zong, Pasian sawl ciang bek a hong pai hi lo zaw in maw. Hong pai pahpah un cih tua Jesu min tawh, hong ngualkham ung ei cih khatvei hong pulak nuam lai ing ei. Tuni, building a ding puan hong pulak pen ka senior pastor pa uh hi cih mate. Hih mun panin ah, nidang ciang zong i theihtheih ding maw cih tua zong, a thakin hong pulak phapha nuam lai ing in ah. Tuni a dingin ah, tuni a hong pai thakte bek hi loin i vekpi in mi thak liklek hi hang cih mate. Khatvei hong pulak nuam ing, i kicin lohnate khempeuh kimaisak ni cih ken tua teng hun hong la to kik pak ing ei, lungdam ei. A banah paito ni in ah, tu-in ah lapawl Zion le Peniel kipawlin lapawl khat ngai ni maw. Lungdam mahmah hang ei maw, tuni tun ciang makaih Topa tung lungdam hang ei. Lai Siangtho hong simsak Nu Cing No, teci panna hong neihsak Nu Mang le Nu Kual te tungah zong lungdam mahmah hang. In Thu khat hong gen leng cu, tu laitak hih mun hih laitakah kei pen hun uk dinga hong lam en kua teng om hong ci leng pen tam khol lo ding e maw. Kei zong hih teng ka tun zawh kum 16 khit ciangah khatvei Lai Siangtho sim a dingin tua a nih veina. Ina, i hihna bangbang pen i kitelsiam pen lungdam mahmah ing maw. In kei zong tomcik khat siamah nu hun guksak. Nung ni li ni a kipan khawng a khuh e, tuni ciang dong mah khuh. In bangci peuhmah ding ci hih thu om ciang ci mawk leng kei pen kei le kei bangci kimuang ngiat lo ci mai ni. In hih thu om ciang, hun makaih ding cih ciangah Pasian in hih munah deih, a deihna khat om a hong koih ei ciang cin sel vet lo ding cih khat ka lungsim ah koih e maw. Sel lo ding, kuamah lah ap lo, tua lo ding, tavuan zawh sawm ding cih khat ngaihsun teta ina. Khuh khuh in tua laitak lian bang hi le bel piang vet lo e, ci mawk leng hoih taka zong kipau thei lo, ka aw khawng zong suak meh lo e. A tua le siate hia thupha puak kong pai cia zong thungetna timpia e maw. In tuni hun ding mahmah zong Topa nong ompih ngiat nang cin timpia banah a khuh pen pha lo in tua banah ka hang nat beh sawnsawn. Bangci ding ci Pi Boih kiang kikhek mai ni ci ding ka hia le ci zel in a hiangah khek vet lo ding ka zawh masia hi ding ci. Kei le kei hanciam teta banah Pasian hong gualzawhpih ahih man lungdam hang maw. In tua ciang zong hia panmun, hia panmun ci kei ka le hia i kisehna bangbangah hong nial vet lo e maw. Kei bang ka aw lah man lo banah a pau ding ngiat zong ka thadah mawk ahih ciangah a vek ua lai khak hi mai e. Lai et khomkhom a en in a lai a khak in a tua pen amau hong mang diamdiam uh e. Kei hi leng bel kei hi theih kei ve ning aw khawng zong ci mai thei e maw. A hiang a kuamah peuh in hong mang diamdiam in a tuni ciang dong gualzawhna hong pia ahih ciang Topa tung lungdamna ko hang mate. Tun i ngah lah mahmah hi hunpi ding Siamah Lian Nu. A sam hi ni, a man a pan, a tawpna dong a man hong, hun hong la suak le maw. Lungdam ei. Halleluiah. I muak Topa Kha Siangtho in minthanna khempeuh tang ta hen. Na vekpi un na tup kik vua le guai, lawp lua kisai i pau bang awk ta tam sesen. Kinawh a nuam lua hi ciam maw. Ina lungdam hang ei. Hia, chairman nu hong gen mah bangin maw, mai-ah, mipi mai-ah din ding cih bel baih kei e maw. Ko a ding ding ten zong khat veivei baihsa lo e maw. Tua hi ciam mipi vang bek hi lo, Pasian hong tuamtak, vangin hong tuamtak cianga cinin maw khat veivei i bang ci dih a, i lungsim ah patauhna hong om thei maw. Ina, bang ci dih a, i thanemna zong hi tuan kei tua maw. Ina, Topan hong ompih tak ciang ina bangmah lau nading om kei ei. Halleluiah. Ina, tuni ina kei zong hia nupi hun a dinga kum thaka hi teutau maw, ka hih cianga bang ka gen na maw ci, ka lungsim bang patau pian nong e maw. In, ahi zong ina sel nuam lo, bang hiang hiam cih leh na khat hong kisawl cianga, i sel cianga bang ci dih a, ken zong mi ka sawl cianga hong kisel te nuamsa vet lo e. I pah lian a maw. Tuna thunget bang mi tua nong hih thei diam ci khat in hong nial, tua ci khat dang khat hi hong nial, tua ci khat in hong nial, hong kinial nial nga vei bang a kinial cia ken hih zel e. Cih dan hi na. I kiman pen a nuam penpen maw khat vei. I siam, i siam lo hi lo. Mi nong muang a hong sei ta hi cia, halleluiah. Tua pen kinial ding sangin ah kiman ding hoihsa zaw ing cih tuni in ah a thakin ah hiah chairman nu hong tung, hong pulakna tungtawn tha hong piak beh nuam ing ei, halleluiah. In ah tuni in ah tam pau leng i hun sau bei le laih te maw. In ah i Lai Siangtho ding sim masa pah ni e leh. Nupi hun ahih ciangin a diakin ah numei tawh kisai, ci lenlan deuh senin numei tawh kisai ka cih ciangin ah, numeite i nuntak zia sungah maw, tua tawh kisai khat in ah, thu bulphuh nuam deuh hang ei maw, nupi hun ahih ciangin ah. Paunak a lian 14 a neu 1na pan 3na hong sim nuam masa ing. Paunak a lian 14 a neu 1na pan 3na ciang. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Thuman in a gamta mite in Topa zahtak uh a, a sia in a gamta mite in Topa simmawh uh hi. Mihaite a pau ciangin siatna thuak lo uh a, mipilte pauna in siat nading pan pengsak hi. I simkhiat Topa kammal Topan a thakin ah i mimal kimciat adin thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno nei nuam ing ei maw. Minthanna vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni-in, tuni 2025 kum nupi hun masa penpen ah Topa nangmah kammal pulak khia thei dingin na tanu cinglo tak mai Topa nangmah in na tate mai-ah hih bangin Topa hun hoih hun pha nong ngahsak manin na tungah lungdam thu kong ko masa hi. Tuni-in kong aw ka genkhiat ding nangmah kammalte nangmah le nangmah hong kipulak khia zaw inla, a za a ngai na tate mimal khat kimciat adingin ah na hoihna le nangma sungah Topa aw kilamthakna hi zongin, kipuahphatna hi zongin Topa aw ka neih theih nadingun a lamdang takin na tate mimal sungah hong lawng ngiat ta in. Na Kha Siangtho ompihna lunggulh in Jesu Khrist min suang ki-apin thu ngen khawm Topa Pasian aw. Amen. Inah tu-inah hih numei pilte in innsung nuntakna khangsak a ci maw. Numei pilte i cih ciangin a numei pilte a koici dante min numei pil kici hiam cih madaw tua en le hang. Inah a masa inah numei pil i cihte pen inah bangci hiam cih leh, Topa zahtak inah thuman thutak inah nungta hi ci madaw hiah i muh mah bang inah numei pilte in innsung nuntakna khangsak a numei haite in innsung susia hi ci. Tuate inah, tua ciang inah thuman in a gamta mite ci, in Topa zahtak hi ci maw. Topa zahtak uh a, a sia gamta mite in Topa simmawh uh hi ci. Hih munah bang mu pah i hiam cih leh a hoih le a sia kitel pah lele maw. Thuman a nungta le a sia gamta mite thu thum, thu nih pen kihelh kim suk, kihelh khawm suk lianlian e maw. Khatna bangah pen numei pilte in innsung nuntakna khangsak hi ci. Numei pil i cihte inah i cih mah bangin ah Jesu Khrist nuntakna thuman thutak pen amau len kip pah maw. A masa penpen in tua nuntakna nei pah. Tua ahih manin ah Jesu Khrist tawh i om khop a le pen tua in thuman lampi hong tawnsak ding hi pah e maw. A masa penpen in ah, a masa penpen, a thupi pen, a masa pen le a thupi penpen in ah bang hiam cih leh Jesu Khrist tawh nuntak ding maw taw, tua thuman lampi a i nuntak ding mah tua thupi penpen hi pah e. Halleluiah. Inah Jesu tawh tunah nupi gilo numei, thu ngaihsun thei men lo i cihte pen ci mai ni maw, ei sungah bel pa kei in. Ei sungah bel om vet kei, ei pawlpi sungah. Bang hang hiam cih leh Pasian thu um vive i ciang maw, thuman tawh a dingtang vive i ciangah. In tuate sungah bang hiam cih leh Pasian a nei lo, Pasian thu sungah a nungta lo mite pen, amau omdan pen hih thuma, Pasian umte tawh hong kibang thei lo pah lian e maw. I vai kituak nawn lo hi tai ve. I ut i deih kibang lo, i sawmna, i lungsim ngaihsutna kibang lo. Tua ahih manin ah numei haite in ah innsung susia ci maw. Tua ahih manin ah i innsung a dingin ah, i innsung a nop nading i neih, i deih masak a le pen a diakin ah nupite in ah, ci ni maw, tuni-in a diakin nupite hong hanthawn ing e. In ah nupite in ah pen Jesu Khrist pen gumpa le honpa in sang pianthakna limlim nei leh tua in ah innsung nuntakna tampi tak maw taw hong nuamsak ding, pasal a dia zong vaihawm nuam ding cih tua pen i thu masa hi hen maw. In ah Jesu Khrist i neih nak a le pen tua in lampi hoih hong tawnsak, lampi man hong tawnsak, mite tawh hong kilemsak, i kim i pamte tawh hong kipawl theisak maw taw. Tua in ah a masa penpen thu hi ve. Mite tawh i kilem theih nadingin ah ei zong thuman thutak ah i kalsuan kul maw taw. Tua ahih manin ah kampau zatdan khawngah maw taw, kampau mupau ah pen mite sangah awzol pah ci mai ni maw, ei le ei kiphawk pah i cianga mite khawng va hih luanluan ding maw taw, mite tungah kisaktheihna kampau cih khawng pen piangthak lo mite kamzat maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah i kihanthawn nop ah bang hiam cih leh thuman a gamta mite Topa zahtak, a sia in a gamta mite in Topa simmawh uh hi, tua ci maw. Tua ciangin ah mihaite a pau ciangin siatna thuak lo uh a, mipilte pauna in siat nading pan pengsak hi ci maw. In ah i kampau, i mukpau, i omdan ziate in pen bangci dia, vang nei ci ding maw, mite muhna manpha mahmah maw. I kampau ziauziau khat in ah, mi khat i lungsim a sukha ahih leh pen a khantohna en pen zong kimang, kiphawk kha nawn lo mai thei maw. In ah tawm khat mi i cih ziauna khat pen khat a ding a, a mangmawh, a khantohna a mangmawh, a mangngilh ngei loh kammal khawng na hi thei zel maw. Tuate khawng zong Topa a neite in ah pen tua pen kidawm takin ah kampau maw taw, pil, thu ngaihsun takin ah kampau khia. In ah tua ahih manin ah tuni-in ah ei piangthakte a dingin zong i kampauna tungtawnin ah mi khat a dingin ah maw taw, a nop lo ahih kei leh mi khat a ding a dongtangsak i hih khak ding, tua pan mahmah in zong i kampauna pen i kidop mahmah ding maw taw. Lai Siangtho zong tampi mun tampi tak om, i lei mahmah maw taw. Tua lei i kampau zat le i lei mahmah hangin ah mi a si thei a hing thei hi a cih mah bang maw taw, tampi tak a mu hi hang. In ah tua mah bangin ah tuni-in ah hiah, i kampauna panin i nuntakna, i nisima i nuntaknate ci ni e maw, i gamtat luhekna panin ah Pasian i itna le Pasian i zahtakna min ong na en ci kai ve. En i theih loh hang maw. In ah ei pen, kei piangthak hing kici kei in ah i kampau ciang a lah piangthak lote a sangah zong khauh zaw thei zel e maw. Kuan hong thuak zo ding tua piangthak mah tawh khat veivei ciang lauhuai zaw maw. Mi piangthak lote sang kilauhuai zaw thei e. Tua i ciangah i kidop mahmah ding ka cihna in ah i sungah om Jesu Khrist pen mite in a muh theih mah tawh khuavak ahih ding tua pen thupi mahmah maw. In ah kei pen zong a hoih pen hi tuan lo hi. Kei zong kampau khial thei, ka gamtatna zong no muhna zong man khin lo mai thei. Ahi zongin ah hih i Lai Siangtho sung bang musak hiam cih leh i kampau, i luhekna, i nuntakna tungtawnin ah mite in pen ei ong en ahih manin ah maw taw, tua a etteh tak huai maw taw, numei bangin ah maw taw, ka thulu ding bang gen nai kei sia ning e. Zo dek ta. Ka thulu ding bang gen nai lo, hunpi bang man dek ta. Na nung ciapteh mai bang. A etteh tak, ahih kei leh a etteh huai nupi awl numei ci ngei maw, tua hi i thulu. Zawh dek cia pulak kei mana. In ah, tua hi in ah, lawp lua i cia maw, hun bei ding, bang ne, hun sau ding, hun sau ding lau lua. Tua i ciangah, thulu bang mangngilh dek liang a, hunpi zo dek maw. In ah, tua dan hi bualbual hang ei. In ah, zing ciangah sangkah dingte khong a na lua i ciangah, i lungsim kigak gawk hi sai. Oh, sorry. Na sente le, ci, na sente le. Tua le bel ka nak dan khat nuam ei. Na sa lua. In ah, a hun a sau lua cia naupangte cim lua i cia maw, tua hang hi zaw maw. In ah naupangte zing, sun nai 2 a kipan hi ta i cia maw. In ah dente ong diang vengvung kha leu cihna hi. In ah, i nuntakna maw taw, numei, a etteh tak huai nuntakna i hih nadingin ah maw taw, nupite tektek hi kei a hi mun ah maw, pasalte zong hi san. In ah, zan ah, koi teng ah le, pasalte bang pen khual a zin ciang khawng vua pen papi hih ding ut lo cih khawng a maw. Tate minpi khawng a kisap cih khawng deih lo cih ta, kitangval sang nuam lo dih cih ta bang. In ah, tua dante pawl maw taw, om thei. Tua i ciangah, i hihna pen ei le ei maw taw, hih ngam Pasian mai-ah maw taw, mite mai-ah i hihna kilangsak lel ding maw. In ah, inn khawng a papi hi in ah, mundang khawng a tangval hi nuam cih khawng tuate, nupi hi in ah, inn sungah nupi hi in ah, a pualam ah nungak hi nuam cih khawng maw, tuate khawng zong lem lo e maw. In lem pha lo, tuate a tam tak ciangah buaina tam maw. Tua ahih manin ah, tuni-in ah i hih, i US nuntak zia ci mai ni maw, ei Kawlgam lam tawh bel genteh nawn kei ni, i US leitang nuntakna i omdan ziate ah pen bangci hia, ei Kawlgam tawh kikhai lua ta i cia maw taw, i nuntakna ziate pen genteh theih ding hi pha nawn lo e maw. In tua i ciangah na khat i gen tak ciangah pen, ei i hih tengah i omdan le Kawlgamah i nuntak zia pen a kikhaih luat tak ciangin ah i thugen dan zong tampi tak maw taw, a kilamdang ong om thei. Tua i ciangin ah i gen ciangin ah zong lamdang nan na sak loh ding uh tua ong thum nuam ing ei maw. In ah hih tengah a etteh tak huai numei ahih kei leh nupi ahi zongin maw, hih tengah i nuntakna ah pen I thuman ding cih pen mihing bel i thuman cia bang cia khial ngei lo cia om ding bel kuamah zong i hih zawh loh mana mataw. Pasian in a tapa eite hong tan dinga hong sawl hi mataw. Inah i dikna hang hi lo, amah hong it mana dik a kitangte hi zaw ahih mah banginah khat i khialhna pen en, bang cia va thu i va khen nop tak cianga pen tua inah mataw, oh, nang zong bang hi tuan na hia cih mataw, mite tung pana en bang cia dih hia, kithuak kik zel maw. I pauna kam ahi zonginah mite tungah i ngaihsut khaka le en zong tua dan mah kithuak kik kha zel. Inah tua ahih maninah tuninah i ngaihsutna ah, i nuntakna ah thuman a gamta mi i hih ding mataw, Pasian zahtak mi i hih ding tuninah tua a thakin kihanthawn phapha nuam hi hang. Inah hih tengah, mihaite a pau ciangin siatna thuak lo uh a, mipilte a pauna in siatna ding panin, siatna ding pan pengsak hi ci. Hih munah bang kigen nuam i hi hiam cih leh, mi khat i a pauna tungtawninah siatna tung thei mataw. En pen tunah a diakdiaka numeite bang khat inah thugen tua na gen kei ve, tua na gen kei o cinah khat inah kuamah ka gen lo ai maw kici. Tua pen khat inah na gen sawn a kuamah na gen kei o ci, a tawpnate a gente tungtung kik ta maw. Tua hi cianga tua inah pen siatna maw hong puak kik e maw. Eite tungah siatna hong puak kik inah tua pana, bang cia dih a, haksatna mataw buaina om kik thei. Tua ahih maninah mipilte pauna in siatna ding pan pengsak hi. Mipilte, hih munah mipil a cih tak cianginah tun, Pasian a zahtak mite le ci mai ni maw. Pasian a zahtak mite inah Pasian a zahtakna hanginah kampau pen mi pau, midangte pau dana pau phangphang khol lo ci ni maw. Pau phangphang khol lo. Kisaktheihna zong, hih thu um lo mite tawh kibang lo sam zaw deuh e maw. Inah i biak Pasian pen kizahtak inah ama i, bang cia dih a, ama i hong piak thuman dikna ei tungah hong kilatsak mah banginah tua zong en ama mite dang, midangte tungah i kilatsak ding pen i tavuan ahih mana, mi a thu um lo mite zah a bel bang cia dih a, ut ut a kiham ngam sam lo e maw. In tua kawmkalah khat veivei ciangah ei, tua pen zehphi kha thei zel e maw. I thuman gamtat ding pen, i nuntakna i gamtat ding pen ei pen kizehphi kha thei zel. Naupangten bel zehphi thei khol ken cin maw. Kifel kha thei zel e maw. In tuate tungah i etteh dinga numei a hoih mahmah khat, tua i tangthu maw a tominah tua gen ninah tua tawh, i hunte maw, khum ni e. Tua i nuntakna suah thu nam thum maw. Inah Samuel masa lian 25 sungah bang mu i hiam cih leh, hih sungah i tak cianginah Abigail kici numei maw. Hih i tangthu hih sungah hih amah i nuntakna a omzia maw. Samuel masa a lian 25 sunga om nupi min, tua i a min pen Abigail maw. Tua Abigail i nuntakna bang hiam cih leh, ama min pen, a khiatna maw, ama min khiatna limlim pen bang hiam cih leh, pa lungdamna ci maw. Pa i lungdamna maw, pa lungdamna ci. Tua hi ciang a min mahmah zong hoih ahih ciangah amah zong a pil hi inteh ci mai hang. Min hoih, mipil ding i deih leh min hoih zong phuah ding hi mai inteh ci ngei. Halleluiah. Inah tuna pawlkhat khat inah ei min khawng i phuah tak cianga i kisaktheihna lak nuama mataw i phuah tam ahi ve, Zomite bang a diaka maw. I kiliatsak nopna i phuahna tampi om. In kei bang bel ka min pen a hoih lo lam a ken ngaihsun kai cianga min khek dinga bang kiping pe vei ngei e maw. Inah ka neu lai-a min khek nuama diang ke mawk. A tua nang phuahsa nai maw, na ni hong phuai lo maw i mawk ai khek thei lo. Inah ahi Adon cih pen ka nipi min hi inah tua pen ken a tua pen deih lo hi lailai. Hong phuak nu min deih lo hi lailai kai cia lawmten za nuam vet lo maw. Inah Adon Ngaih Lian cih pen Adon Ngaih Lian cih inah mi amau bel ka nipi in nusia i cianga maw, amah nausuaka nusia i cianga tua a ngaih nau lian lua i cianga tua hanga phuah hi inah. Bang ca dei a, amau a di bel a ngaih mahmah suak ve maw, a ngaih nau a kilatsakna suak a lian lua hi a cihna phuahna. Ken a tua pen na deih lo kai cianga lawmte lungkim dek suai lo, phal lo hi ta, kiphuak min khel kha lo maw. Inah bang gen nuam i hiam i cih leh hih tengah hih Abigail pen maw, amah pen pasal nei hi inah. Tua a pasal pen, Nabal i theih sa zong tampi in i theih khit hi maw. Nabal hi inah tua Nabal a cih, a pasal min tak ciangah bang hiam cih leh hai cihna hi ci mawk ai ve, tua min phuak zezen zong a kua hiam maw taw. Hai cih min phuak cih limlim pen a kua in tu hun a dingin hai cih min a deih i om dia leh. Na deih uh hia? Hai cih min limlim na deih uh hia leh? Deih vet lo kuaman. Tua hi ciah Nabal min phuak khat zom lo pah le lai maw tu laitak. Lai Siangtho sunga min kilala Nabal a kici kua khat mahmah zom lo hi pah ai vet. Bang hang hiam cih leh hai cihna. Ahi hangin ah bang ci hiam cih leh hih pa pen hau mahmah hi ci maw. Hau mahmah inah tuu 3000 le keel 1000 nei hi ci. Amah pen mihau in amau, ama khoma nungta thei ahi ciangah zong kiphasak mahmah zong amah i lungsim a uk zo ngiat lo mi khat ci mawk e. A tua pen Abigail khong a ngahkhak pen a kua in a va gawm hiam ci na phuai e maw. A hai mahmah khat leh pa lungdamna cih numei hoih mahmah min nei khat maw taw va kingah kha lai zang e. Tua hi ciangah hih tegel i etkak tak ciah kilehbulh kei e maw. Tua in a bang phawksak hiam cih leh khat veivei ciangah ei zong nupa i hi hanga maw taw i hihna a kibat het lo, a kitukel, a kitungsia li dan pen maw hong phawksak peuhmah e maw. Ka cih ciangah no a ciat zong na phawk giugiau lel nu cin maw. No a khong, no a teng zong na phawk giugiau ding om lel in cin, hong gen, hong siang gen dah ning ei. Ina, in, khat veivei pen a kilehbulh om thei e maw. Ahi hanga ka phawk ngei, ka phawk, ka mangngilh theih loh khat a bang hiam cih leh Siamah Dai Nem, khuapihte om hia hia, Siamah Dai Nem. Oh, Mualbem mate amah, hia Pa Suante, Pa Nangte, khuapihnu Siamah Dai Nem pen ina, numei, nupite tentan a piak a pen, kei ka nungak no lai a kei nupi tentan a ka, tua hi cianga, tua muna bang gen hiam cih leh. Aman bel a kipat ding cianga, guai nupite, na pasalte uh, tua na pasalte uh na ua dingin hoih na sa uh hia ci, tua tawh thu pan e. Tua tawh thu hong pan e. Ken pen lamdang sa lo, a bang deihna tuang ci hi peuhmah hiam cin. Ei zong a pasal nei hi lo i ciat kitel lo e maw. Ina, kuaman, a nupite pen nui bahbah geuh e maw. Nui bahbah geuh ina. Ken en la thei lo i cianga, nui bahbah geuh ina. Tua leh, i, hoih, na lung a kim a, a kim kei zong nang tawh kituak ai ve, ci ziau e. Tua pen tuna ka ngaihsut kik cianga, o, tua pen a thuthukpi khat ahi lam nung thei e maw. Tua ahih manin ah tunin zong ei nupa kikal ah maw taw, ei ka lawmpa mahmah, ka si mahmah i cih hanga pen ei tawh kituak dia Pasian na piak hi leuleu e maw. I lungkim ding ka cihna hi e maw. Halleluiah. Amen i ci zo hia? Ha, amen hi lel. Bangbang ai zong. Anyway, a ci dan hi la. Anyway, amen. Anyway, amen na cih loh uh phamawh ta i cia maw. Ina, bangbang hi ta zong a amen hi lel ei. Ina, tua hi cianga Pasian ina ei tawh kituak ding hong piak ai cia. Tua Nabal le hih Abigail te zong a omdan uh kilehbulh sak e maw. In, tua a bang mu hiam cih leh, amah pen zong, a pasal pen zong a kihilh thei lo nam na hi lailai maw. In, a hauh mahmah hanga pen manna tawm pian. Ina, manna tawm pian, tha na ngah pian nai bua. Ina, tua laitaka ci, hih David pen Saul in a delhdelh laitak maw, tua hun sung hi na, amah pen, hih amah i nungzuite maw, mi 600, 800 khong ai tam maw. In tua teng tawh pen amau gamlak a om laitak hi na, tua sunga, tua Nabal te gam sunga ci mai ni maw, tua sunga amah i gancingte tawh amau va omkhawm kha dan ai ve. Ina, tua tengah amau zong a gil uh kial lo ta ai cianga, bangbang hi ta leh, hih tengah Nabal zong a hauhna la amau thei uh ai cianga, hih Nabal i a tucing, a gancingte zong en zong huh zel lel i ciangin ah, bangbang ahi zongin ah, va pai in ah hih an va ngen leng, va ngen hi leng, a gil uh kial lo ta i cia maw, an va ngen leng ong pia lel ding hi cih aman upna nei. Bang hang hiam cih leh, amah i gancingte zong Hih David i lawmten maw, David le pawlten amau kembit uh ahih cianga amau tawh om sung vua amau bangmah tuak kha lo ci. Inah tua pen amau zong maingal taka David a mite a sawl cianga amau a sawl banga mi i a galkapte pawlkhat va pai. Inah tua bang tua bang cinah Nabal kianga na va gen ding uh cin. Tua dan tua danin bang cian na hopih ding uh hi cinah amah i tungah a thumna kammalte maw. Tua a va nget tak cianga a Nabal in bang na ci hiam cihleh, ken kua David, kua Jesse tapa na thei keng. Tu hun laitakinah amah i bang ci dia, a tote nusia maw. A tote nusia a, a taikhia nasem tampi tak om, sila tampi tak taikhia. Ken tuate a ding, ken hih ka neihsa bang hang pia thei ding ka hiam, na ci miumiau ai cia. A tua pen heh lo mahmah uh maw, tua pen a nungzui ahi David nungzuiten zong, David a pawlten zong David kiang a va gen kik tak cia David pen nak heh pha lua maw. Heh lo mahmah ai cianga ka la sai banga aman tua hong cih zen mahmah pen banga amau i gancingte zong ei om kei leng maw, en tampi tak i huh mana a bit hi ci. In tua a nial pen tua dana Nabal le David i a nungzuite mah tawh a pawlte a kihona Nabal in a nial pen Nabal i nasemte khat in na za ci maw. Inah tua tak ciangah amah zong a tua pa in pen David pawlte inah amau a huh lam tel luai cia maw. Amah zong nawhsa taka Abigail kiangah taipah in, a tonu kiangah taipah in, tonu aw, hiah ka pu le mah tawh, ka pu Nabal le David i a pawlte a kihona tua dan hi inah, David inah tua dan tua dan inah kamtaite hong sawl in tua bang inah na ngen hi. Inah an a nget pen ka pu in tua banga ci hi a cih tak cianga ka la sai ci tua cianga Abigail in pen a la sai tua hih peuhmah le ci maw. Tua hih peuhmah le ci-in amah zong kisa tingteng maw. Inah hih Abigail nuntakna pen aman a sep ding bek thei hi lo inah mah tawh a point inah a sep dingte pen manlang taka mah tawh manlang tak le hangsan taka a sem numei hi ci maw. Inah tua munah bang ci hiam cih leh, amah zong kisa tingteng inah a late man inah a nasem pawlkhat tawh hong pai inah Abigail pen kinawh takin a ci. An lum lum 200 maw. Lenggah zu savun thawl nih. Tua ciang inah a han minsa a kihang keu maw. Tuu pum luang nga suak ve maw. A han keu, a han minsa tuu nga tuate, an kan lawh nga tuate, lenggah zu keu bawk 100 le theimoh ci, amau bang theimoh hiam thei khang, amau hun la nek uh in cin maw. Theimoh 200 lai inah ci maw. Hih teng pen na manlang taka, a manlang theithei a kisa inah a late tungah tuang inah a nasemte tawh tua bang inah va delh, banga David te kiangah va pai dia, va kimu dinga amah va pai ta maw. A David ten zong tua pen a thu hih bang aman tua banga a cih ahih leh ci amau zong heh lua tai cianga a tua khua khempeuh vat mai dinga sawm hi tai cia maw. Tua pen a theih tak cianga amah pen sazena kisa inah i kituahtuahna kituak ding cia Abigail le a nasemte le maw, a nek theih khempeuh tawh amau la tawh hong pai maw. Tua cia lamkim khatah a kituah cianga bang ci hiam cih leh, Abigail pen bang ci di, a pil la pil inah cim la cim ci maw. Amah i nuntakna pen pil bek hi lo inah cim tawh thuah ci. Pawlkhat pen, mi pawlkhat pen pil i cih hanga cim khol lo thei e maw. Ahi hia? Cim i thei hia le guai? Ha, thei mata. Pawlkhat pen pil cih ta pil in a hiang cim khol lo, cim khol lo ci, mi khong deihsak khol lo hi ziau lele maw. Inah mi a ding khual khol lo, mi hehpihna om lo. Inah tuna hih Abigail tak cianga pen pil tawh cim tawh thuah hi ci. Inah hangsan a cih cianga pen hih a gilo a hangsan lam hi lo zaw inah hih dinga kilawm lamah pen hangsan mahmah maw. Inah thupha bawl lam dingah siatna pen a phisian nadingah ci mai ni e. Siatna a tun loh nadingah pen amah hangsan taka ding ngam, ama nuntakna maw. Inah tua hi manah tua banga hong kituah tak ciangin a ci, amah zong a la tungah kum, a la tung panah kum lian inah ci maw. David mai-ah kun inah a khe nuai-ah bok sukin maw. na silanu hong hehpih in ci maw, na silanu hong hehpih in, Topa aw, hi zezen ahi ve. Inah, tua pen, tua tak ciangah amah i gen nop thu teng gen maw. In, Topa aw, ken pen tua nang i hong pai lam, ka pasal tawh na kiho lam ken thei lo hing ci. Tua hi kei leh David pen heh lua, amau khua a sim mang, a vat mai mang, a tua pasal khempeuh a vat mai ding a hong kuan hi ta i cia maw. Tua hanga amah zong, amah i hih theih zah sit lo inah, nawhsa tak inah, amah a lemtuah ding ci ni maw. In, hih thu pen aman a pasal kia gen se lo ci. Abigail in a pasal kia gen se lo. Inah, a tun kik tak ciangah amau tua dana, David le a pawlte tawh maw, kilem inah, bangci dia, kilemna om khin ta, tuate, van piak ding teng tawh lungkim taka kikhen. Inah a tua, a inn a tun tak ciangah a lawmpan pen pawi na bawl ngihngih a dan ahi ve maw. Amah zukham a na om ngihngih ahi ta. Inah aman hih thu pen na thei kha lo. Hih thu ka cih ciang tua a zi i buaina teng aman na thei kha lo maw, bang hang. Inah Abigail in hilh lo ahi cia maw. In tua ih ciangah Abigail in hih David tawh a va kimuhna a an puak teng zong aman hilh se lo. Bang hang a hilh lo hiam cih leh, a thu teng kisong sawlawi ding e. Na telsiam uh hia, song sawlawi? Kilehbulh mang ding, a pasal kia gen leh, kisamsa lawi cia gen lo hi lel ahi ve, halleluiah. Inah khat veivei cianga, i pasalte i theih dinga a kilawm zong, a kilawm lo om kei inah, a hiang, amau theih leh a heh ding ahi leh bel, i gen lo hoih zaw ziau em maw. Inah, a theih a, a heh dinga, i phisian zawh loh ding ahi leh, gen loh hoih zaw hi ziau lel. Tua ih cianga, hih thu a bang hiam cih leh, i pasalte khemkhem ding cihna bel i sam kei in maw. I pasalte khemkhem ding cihna hi lo zaw inah. Inah, eimah i phisin theih ding ahi leh mah tawh, ei bek i tat zong hoih zaw lel maw. Inah, nih in i vaihawm cianga, a thu kawng hong ki, bangci dia, hong kisazak ding ahi a leh, gen loh hoih zaw ka cihna hi maw. In tua ih cianga, hih thu khempeuh aman, hih David tawh a va kimuh lam le a nek theih dawn theih a va puak teng aman theih se lo. Inah a tun kik tak cia amah zukham in pawi na bawl ngihngih lel e maw. Inah tua aman theih lo ahi cia amah zong zukham ahi cianga zingsang a khanlawh tak cianga pen, bangci, ahi a thu teng a lawmnu'n gen pan. Tua cianga, pasalte khawng zukhamkham, zukhamkham a neite khawng i om a leh tua, a zukham laitak vua bangmah gen se kul lo. Om hithiat maw. Om hithiat lel ding. Zukham khawnga, zukham sul khawnga, ho, bang leh, kihona cihte khawng bel amau a dia pen, manpha lo lo lel ahi cia maw, a meaning om lo ci ni maw, a metna om lo. Tua ih cianga, in aman zong zingsang a thawh tak ciang, a pilvang tak cianga, David tawh a kimuh teng gen maw. Inah tua teng a gen tak ciang tawh amah lau lua ci. Amah lau lua mahmah kik e, pasal. Lau lua mahmah kik ahi cianga, suang banga kon cip ci ci. In tua zawh ni 10 tak cianga, Nabal si hi ci e maw. Inah hih thu ka genna in bang hiam cih leh, Pasian tawh, Pasian a dinga mah tawh, a hih theih zah, Pasian nasemte a dinginah, a kipiakkhiatna mah tawh hih na, sorry, David le a pawlte a dinga maipha a muh nading, amah i siatna a tuah nadinga, amah a kipumpiakna mah tawh Abigail i kipumpiakna thupi sa ing maw. Inah, tua ih cianga, hang la hangsan mah tawh, tua ciangin la, cim la cim tuate, kiniamkhiat mahmah hi ci maw. A kiniamkhiatna koi a mu hiam cih leh, David tawh a kituah cianga pen, aman hih dana Topa aw ci pah lian e maw. Tua in zong David i lungsim tampi tak la hi pah lel e maw. I cihnopna pasalte zong a khauh gaugau a i pau sanga, u aw ci leh, a kam uh hong nem nuanua sam e maw. U aw ci, hello darling ci leh ci. Nuam zaw kal lai ding. Tua ih cianga, tuna nupi, tuni a hong kihel nupi ten, hello darling khawng na ci ci zel leu cin maw. A heh ciang uh banga pen, hello ngaihno ci leh. Tua khawng ci leh. Tua pen kiniamkhiatna hi maw, ka cihnopna hatah hi kei. Inah nupa kikala pen, i hih ding a kilawm om maw. In tua ih cianga, hih kikala, aman pen, David tawh a kimuh tak cianga, ka Topa aw, na nasepnu hi pah lian maw. Zahtakna pia in tuate, tua teng khempeuh in zong Nabal tungah a hehna teng vengsak hi pah lian e maw. Tua ih cianga, numei pil ahihna le a cimna kilangsak e. Tua hin tuninah hih Abigail i nuntakna pen Ei numeite adingin ah etteh huai mahmah maw. Kei in zong etteh huai, ei numei khempeuh in ah etteh huai ci-a tuni in ah hih numei pilte i nuntakna zia tawh kisai a kong i kikup khop mata tha i kipiakna hi in ah, tua khit tak ciangin ah pen a ni 10 tak ciangah, a ni 10 khit ciangah a Nabal si ta ahih ciangah tua sih thu a zak tak ciangah David zong bel nuam lua ing bel cih tuan tuak sam kei e maw. Ahi hang aman a ngaihsutna bang gen hiam cih leh, aw, a nasemte adinga maw tawh hih zahtaka bangci dia a thudik lo mipa pen maw Pasian in ah awi lo ahi ve maw cih dan khat a maw tawh dahna kam bel pau hi ci maw David in, hehpih mahmah ci. In ahi zongin ah aman pen tua Nabal pen, sorry, hih Nabal in a sih khit san ciangin ah Abigail pen ama zi dinga la maw, Abigail in a zi, ama zi, David i a zi suak maw. In ah tua tengah David zi ah a va pai tak ciangin zong a kiniamkhiat mahmahna bang hiam cih leh a nasem khempeuhte kiangah ci, bang ci hiam cih leh, note khempeuh i khesil dinga maw hong pai hing ci maw kai ve ci. A nasemte khempeuh kiangah. In ah tua zahtaka kiniamkhiat numei khat pen maw tawh in maipha muh loh nading hi lo ci ni maw. A pasal bek hi lo, a nasemte in zong it maw. In ah note khempeuh i khesil dinga hong pai na silanu uh hing ci ci. In ah a topa uh zi khat in ah tua zahtaka kiniamkhiatna nei ahih ciangah maw tawh, hih a nasemte in zong pen it loh phamawh ding hi ta hi ve maw. Tua ahih ciangin ah tuni in ah hih tuni-a i kikupkhopna tungtawnin ah maw tawh Abigail i nuntakna tungtawnin ah numei pen i kiniamkhiat nading mun om. Tua ciangin ah pasalte i tungah maw tawh pasalte in theih dinga a kilawm lo a i phisian theih piahtana ahih leh zong ei thu a kiphisian theih hoih zaw maw tawh. I pasalte va koh sese lo a ka cih ciang thu khat peuhpeuh a ko den lo ding hi lo zaw in ah tua munah ei i phisian theih ding ahih leh pen i koh loh hoih zaw maw tawh. In ah tua pen nasepna hoih khat hi maw tawh, i pasalte lunggim lungkhamsak se lo a, en tua i phisian theih zong tua bel Topa i piak bangci le lampi man khat hi ci-in kei bangin ngaihsun ing maw. Tua ahih ciangin ah a kiniamkhiatna le maw tawh a diktatna, a lungnemna, a cimnate tuni in ah Pasian a zahtaknate tuate tuni in ah a thakin ah ei mimal khat kimciat adingin ah Topa in i nuntakna sungah a zang siam dingin ah thathak hong guan ciat ta hen cih tuni in ah hih teng tawh kihanthawn in thak a kipia hi ni. Topa in ah a tate khempeuh adingin ah thathak hong hisak hen la i nuntakna a zang siam dingin thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam ei le. I vekpi in ah dingto ni maw. In ah ken thungetna hong nei ning in ah tua tawh i hun a mansak hi ziau mai ni ei. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nangmah na hoih hi, nangmah na lian hi. Tuni in ah Topa sun hunte nuamtakin ah Topa nong zawhpih khit tak ciangin nitak numeite makaihna tawh hunte Topa nangmah in a kipat panin ah tu-in Topa a tawpna ciang dong nong gualzawhpih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa Pasian, tuni takin ka kigenkhiat uh, ka kipulakkhiat uh thute Topa nangmah in na thei hi. Aw, numei pilte i nuntakna mah bangin ka nuntak theih nadingun numeite Topa nangmah in thupha hong pia inla ka ngaihsutnate uh kipuahphat dinga kilawm. Aw, Topa Pasian, ngaihsutnate hong kipuahphasak ta in. Topa Pasian, nangmah mai-ah kiniamkhiat nading, ka pasalte uh mai-ah kiniamkhiat nading munte hong kiniamkhiat theisak in. Topa Pasian, nangmah mai-ah Topa a tawntungin nangma hoihna le nangma diktatna tawh hong tuam ngiat inla Topa Pasian, hansan nading ahi Topa thuman ah, aw, hangsan takin ding ngam in ah Topa, aw, sep ding bawl dingte zong Topa, aw, huaikai lo in ah Topa a manlang in ah Topa a sem, a hun lap in ah a sem zo na tate ka hih theih nadingun ka nuntaknate mahmah uh nangman thupha hong piang makaih ta in. Nong hehpihna thuphate hangin lungdam thu kong ko uh hi Topa Pasian. Tuni-in Topa aw, hih lai mun panin ah Topa cidam takin ah inn lum lo lum ka tun dong uh Topa hong makaih inla Topa ka, aw, zing ciang Topa hong ka masuan uh ahi Topa aw, kalkik sungah sepna bawlna ah, hawhna ciahna ah, sungtum pusuahnate ah Topa na Kha Siangtho in na tate hong makaih inla cidam ludamna tawh hong tuam in. Aw Topa, maikal ciangin Topa nangma hoihna thupha tawh, aw, cidam lungnuam tak le kim takin Topa nangma biakbuk siangthote nong zuat kimciatsak ding lunggulh kawmin nong zawhpihsa hunte tungah lungdam thu ko in kan maingat uh hun khempeuh le ka nuntaknate uh nangma khut kuah muanhuai suak ka Topa Jesu Khrist min suang apin thu kong ngen uh Topa aw. Amen. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. Lungdam hang ei, nitak pha. Shalom.